Selâm aleyküm. Kiyevde saat 19:30, bugün cumaertesi, er vaqıt olğanı kibi, studiyamızda Meclis vekillerinen subetleşemiz. Bugünki musafirimiz Meclis reisi Refat ağa Çubarov. Hoş keldiñiz studiyamızğa. Hayırlı aqşamlar. Seyircilerimizge hatırlatam, bizler canlı yayında çalışamız. Sualleriñiz olsa, ekranlarda qayd etilgen telefonlar vastasınen telefon açıp, bizlerge qoşula bilesiñiz, musafirimizge sualleriñizni bere bilesiñiz. Cevaplarıñızı da eşitersiñiz. Refat ağa, bir aydan ziyade studiyamızda olmadıñız. Bu vaqıt devamında çoq bir körüşüvler oldı, bir çoq vaqialar olıp keçti. Bu aftası, demek, bir qaç kün evelsi Kiyevde Meclis bu çetel memleketleriniñ elçilerinen körüşti. Asıl da bu körüşüv kimin teşebbüsi ile ötkerildi ve nasıl meseleler anda köterildi? Şimdi bunı em siz de, em teleseyirciler hatırlaydırlar, inşallah. Soñki beş sene devamında bizler er sene böyle küzde Qırımtatar Milliy Meclisiniñ rehberleri Ukrainadaki akkreditatsiya olğan büyükelçilernen ve halqara missiyalarnıñ başlıqlarınen körüşe. Bu sene işte bu körüşüvni on üçünci dekabrde planlaştırdıq edik ve alıp bardıq on üçünci dekabrde. Çoq sağ oluñız, siziñ televizion kanalıñız ve diger Ukraina televizion kanalları, diger basınları bu toplantını böyle seslendirdiler, reportajlar yaptılar. Kimin teşebbüsi ile keçirile? Meclis demek. Qırımtatar Milliy Meclisi, evet, evet. Nasıl elçiler iştirak etti? Nasıl memleketlerni temsil etken insanlar bar edi? Şimdi orada 42 dane Ukrainadaki akkreditatsiya olğan büyükelçilikler ve halqara teşkilâtlarıñ rehberleri bar edi. İşte biz davet etenleri hepisi böyle dünyada em quvetli, önemli ve büyük rolü olğan devletlerniñ bütün büyükelçileri bar edi. Men şimdi yañlışmasam, 16 dane büyükelçi kendileri qatıldılar, diger büyükelçiliklerden yardımcıları ya da birinci, ekinci sekreterleri qatıldılar. Asıl da bu sene ötkerilgen körüşüvde nasıl meseleler köterildi ve bu elçilerge nasıl problemalar aqqında aytıp yetiştirdiñiz ya da aytma imkân oldı? İşte şimdi Qırım vaziyeti, qırımtatar milletiniñ durumu, insan aqları ve qırımtatar milletiniñ aqları, orada Qırımnı işgal eten Rusiye Federasyonınıñ bütün alıp barğan cinayetleri. Bunıñ etrafında bütün qonuşmalarımız oldı. Başından bu toplantıda ATR televizion kanalı tarafından azırlanğan bir 23-24 daqqalıq böyle bir film kösterildi. Bu film işte böyle orada bütün bu meseleler toparlanıp añlatmaq içün ve menimce film çoq böyle insanlar oradaki büyükelçileri iyecanlandırdı. Men añladığıma köre, yaqın zamanlarda siz bu filmni bütün teleseyircilerimize de köstereceksiñiz. Ondan soñra men Qırımtatar Milliy Meclis reisi olaraq çıqışuvğa çıqtım ve Nikolay Polozov Qırımda Ahtem Çiygoznı, İlmi Ümerov ve diger arqadaşlarımızı qorçalağan Rossiyadan advokatı, o da söze çıqıp, oradaki durumnı añlattı. Soñ diger davet etken musafirlerimiz, büyükelçiler, olar da söz aldılar. Bunı söylemege isteyim ki, bu toplantıda Qırımtatar Milliy Meclis azaları bar ediler ve Qırımtatar Milliy Qurultay delegeleri de orada bar ediler. Elbette, biz Ukrainanıñ akimiyetinden de bilgili böyle yönelişte çalışqan baqanlıqlardan, misal içün, Dış iş baqanlığı, halq deputatlarını da bazılarını davet ettik. Kimler bu mevzunıñ içinde ve kimler burada çoq kendi isselerini qoştılar. Bu birinci qısımnı bitirgencek jurnalistlerge rica ettik ve olar bu toplantını vaqtınacek boşattılar. Çünki büyükelçiler bütün bu kendi ükümetlerin temsil etken devletlerin pozitsiyalarını raat-raat istedikleri qadar açıqladılar ve biz bu açıqlamalarğa çoq memnün oldıq. Şimdi da bu sualge qaytarıq, amma şimdi rejissörlarımız ayta, bu filmden, ATR telekanalı azırlağan filmden bir qısqa parçanı köstere bilemiz. Bu, demek, işğalniñ neticeleri, demek, aqibetleri aqqında. Soñ seyircilerimizge aytmağa isteyim, bir qaç vaqıttan, demek, bütün filmni de ATR telekanalında taqdim etecemiz. Şimdi ise parçasını baqayıq. После ужасов Второй мировой войны мир стремился не повторить травм Холокоста. Однако спустя 50 лет этнические чистки произошли в центре Европы, на Балканах. Но и через 20 лет после резни в Сребренице призрак геноцида никуда не делся. Он надел на себя маску русского мира и появился в Крыму. Путин превратил Крым в гибридное гетто для целого народа. В отличие от нацистских, в путинском гетто вместо заборов с колючей проволокой убийство и похищение людей. Обыски и аресты, чтобы поселить страх в каждом крымско-татарском доме. В 21 веке в Европе вновь появился народ-заложник, народ-изгой. Страны, для которых права человека имеют высшую ценность, должны спасти крымских татар, заставить Россию уйти из Крыма. Mına bu filmden tek bir parça edi. Elçiler bu filmge nasıl seslendi ve asıl da ekseriyeti, men bilesem, biledir Qırımda nasıl vaziyet olğanı ve nasıl sesleneler ve neler yapa bileler bu işğalni toqtatmaq içün ya da bu Rusiyeni, Putinni toqtatmaq içün. Şimdi bilesiñiz, insanlar ne qadar böyle çoq bilgileri olsa da, işte, Qırımda ya da, bilmeyim, Suriyede ya diger yerlerde neler ola, amma böyle filmlerni çoq bile yahşı planlaştırıp kösterdiğin vaqıt, elbette, olar daa çoq derince añlaylar. Bu filmge çoq yahşı böyle bir seslendirüv oldı. Hatırlaysıñız, bazı büyükelçiler bu filmniñ kopiyasını istediler ve kendileriniñ memleketlerinde bu filmni televizionda köstermek içün böyle fikirlerini bildirdiler. Menim içün bu filmniñ kvalitesini köstere. No, demek, bu elçiler iştirak etken, demek, temsilciler Qırımda olğan vaziyetni nasıl olğanını bilelermi, yoqmı? Ya da tek bu körüşüvge kelip bildilermi? Yoq, öyle olmaz. Çünki büyük elçiler kendi devletlerini Ukrainada teslim etken insanlar ve olar bütün inceliklerni çoq yahşı bileler ve belki de bazı yönelişlerde bizden de ziyade bileler, çünki olarnıñ çalışmalarına bütün kendileriniñ devletleriniñ strukturaları çalışa. Büyükelçiler burada bizler davet etken büyükelçiler ve kelgen ve qonuşqan büyükelçiler çoq bile büyük bilgideler, Qırımda ne bar, qırımtatar milletiniñ durumu nedir ve Putin ve Rusiyeniñ politikası bugün neye ketire bilir, bundan hepsiniñ haberleri bar. Şimdi rejissörlarımız mümkün olsa kösterer sizge, demek, izaatları bar edi, bunda iştirak etken, körüşüvde iştirak etken elçilerniñ izaatları ve advokat Nikolay Polozov da iştirak etti, siz aytqan ediñiz. Şimdi keliñ diñleyik de soñ subetimizni devam eterik. Bu büyük haksızlığı, bu adaletsizliği düzeltilmesi için uluslararası düzeyde çaba gösteriyoruz. Ukrayna'nın toprağı olduğunu düşünüyoruz Kırım'ın. Bu ilhakın gayrimeşru olduğunu düşünüyoruz, gayri kanuni olduğunu düşünüyoruz. Ve biz desteklemeye devam edeceğiz Kırım Tatar kardeşlerimizin bu haklı davasını. Ми всі знаємо, що ситуація дуже дуже серйозна. Уважно слідкуємо за тим, що робиться в Криму, і за тим, що робиться з кримськими татари, і теж українці, які бувають на, на півострові. Так що надіємося, що, що в будуще всі партнери Крима будуть так консистентні, як сказати, в підтримці кримського татарського народу. Поскольку дело политическое, освободить Ахтема Чийгоза может только политическое давление на Кремль. Только таким образом можно спасти как его, так и других, и крымских татар, и лиц других национальностей, когда вот всем миром наваливаются на злодеев, в данном случае на Кремль, на Путина, может привести к позитивному результату. Нам необхідно влаштувати, ну, принаймні міжнародну присутність на території окупованого Криму, тому що інакше е, Скажімо так, важче таким чином буде легше реагувати на певні точкові порушення. Це не має бути постійне представництво, тому що через деякий час ми теж можемо опинитися в ситуації, коли ми перестаємо довіряти міжнародному представництву якомусь. Але принаймні це мають бути місії, які можуть по тих чи інших питаннях приїжджати на територію Криму, моніторити ситуацію із правами людини і відповідно доповідати і міжнародним організаціям, і Україні. Mına bu demek körüşüvde olğan insanlarnıñ izaatları. Bilgenime köre, körüşüv, siz de ayttıñız, qapalı qapılar artında keçti, jurnalistler anda olmadı. Amma bilgenime köre, Büyük Britaniya elçisi, temsilcisi, demek, Rusiye, demek, Qırımda yapqan areketlerini bu keskin tenqit etti. Kerçek öyle oldımı ve neler ayttı? Şimdi baqıñız, burada bunı hepsini anlatmam mümkün, amma mesele bu elçi onı söyledi de digeri bunı söyledi, onda degil. Mesele onda ki, bütün ülkelerin temsilcileri ya da büyük elçileri Rusiye Qırımda haqsız olğanını bildirdiler ve kendilerin devletleri ve kendilerin ükümeti Ukrainanı, Qırımnı ve Qırım tatarlarını destek eteceklerini, devam eteceklerini bildirdiler ve bazı bizler açıqlağan meselelerde kendi devletleri tarafından yardımnı planlaştıracaq kibi kösterdiler. Misal içün, biz orada bu qırımtatar mediaların durumını yahşı añlattıq. Biz orada bu gelecek senesi Avropa parlamentosında mahsus qırımtatar milletiniñ kelecegine bağlı bir oturum keçirsin deyip onı teklif ettik. Aynı zamanda biz Brüsselde Qırımtatar Milliy Meclisiniñ temsilciliği açıqla, açıqla, açılmasına olarnıñ tarafından organize desteklerini soradıq ve kerekli böyle olarnıñ tarafından işte sözlerini işittik. Amma hem önemlisi, Rusiye Batı ülkeleri tarafından daa çoq ziyade basqınlıq körecegini bize büyükelçiler kösterdiler ve bu Rusiyeye yapılacaq basqınlar qırımtatar milletini Rusiye o qadar ezmege tırıştığından da bağlı. Onıñ içün bunı Qırımdaki arqadaşlarımız çoq yahşı bilsinler. Ne qadar oradaki rusların mediaları bile saçlama saçlasalar da bile, o yana bu yana öpürtseler de, dersiñ ki, yarın bir kün Tramp onı yapacaq, bilmeyim, Fransiyada başqa prezident kelecek, Batı ülkelerin ve Batı ülkelerinen beraber Qoşma Amerika Ştatlarınıñ pozisyonları Rusiye kendisini dünyada böyle bir imperialistik bir devlet alıp barğanına köre pozitsiyası deñişilmeycek Batınıñ. Siz demek bu rus mediaları aqqında ayttıñız, demek bu Qırım medialarına keçsek, olar soñki vaqıtlar ayta ki, bu Çubarov olsun, Cemilev olsun, İslâmov olsun, özleri demek qaçtılar, Qırımnı terk ettiler, demek kerçekmi, ölenmi ya da ölen degilmi? Şimdi siz soradığıñızda bile bir kereden nasıl olğanını kendiñiz bilesiñiz ve milletimiz çoq yahşı bile. Ya milletke demek añlatalar da, bu insanlar özleri terk etip qaçtılar demek, ya da siz mında keçtiñiz de bu arenada. Bilmeyim, olmaycaq, bu jurnalistlerden çıqtı bu söz, men qullanmasam da belki olabilir edi, amma bu Qırımda Kod deyen bu televizion kanalı bazı yerlerde qırımtatarca qonuşalar ve o qadar yalanlar söylediği vaqıt olar onı kendileri de bileler, millet nasıl olğanını hepsini çoq yahşı hatırlay. Bizlerni, oradakileri ve buradakileri biz hatırlamayıqmı 3 may, mayısın 3-ünde 2014 senesi Mustafa ağamız Qırımğa girmeye kendisi istediği vaqıt ve biz orada eñ azı bir 2,5 biñ kişiler onnen talap etip ağamıznı Qırımğa gidilmeye istedik da, orada tanklar, BTRler, askerler, avtomatlar qoyıp orada ateş bile açmış ediler da, onı Qırımğa almadılar, qoymadılar da. Soñ şu arada bilmeyim olmaycaq bir jurnalist bilmeyim çıqıp da orada mana Mustafağa qaçtı Qırımdan dediği vaqıt ne yapa o? kendisini de çoq büyük düşüre. Ya da Refat Çubarovnı nasıl sıñırda bu toplanıp da bile mecburiy sıñırdan iteyip Ukrainadan gidirmediklerini episi televizionlarda kördiler onı millet. Episi videolar bar. Ya diger meclis azalarını başına ne qadar ağırlıqlar keldi. Ahtem Çiygoz şimdi kendi pozisyonını deñiştirmediği sebebinden, kendi fikirinden taymadığı sebebinden ve şimdi endi bu yanvarda hapiste olğanı 2 sene dolacaq. Ya da İlmi Umerov, ruslar Qırıma haqsız keldiler, ruslar işğalciler dediği sebebinden şimdi bütün bu mahkemelerin içinde ya da 19 dane vatandaşlarımızın kelip evlerini, qapılarını, pencerelerini qırıp da balalarını qorqutıp da içeriye bıraktılar, bazılarının mahkemeleri geçtiler. Men bularnı söyleyecek olsam saatlernen söylemeye kerek. Şu arada bunu hepsini millet çok yahşı köre ve milletin kendisinin fikri ve pozisyonu var. Ve olmayacak kişiler böyle çıkıp da oradaki kod televizyondan işte bana kaçtılar, bıraktılar, bilmeyim onda yahşı yaşaylar. Allah birisine göstermesin vatanının dışarında yaşaması. Men misal için 68. seneden Qırımda yaşayım. Ve yaşayım diyeyim, bakınız yaşadım demeyeyim. Çünkü qaytıp keleceğime eminim. Ama bilem ki men oraya kelsem bir dane iki dane pis insanlarımız orada bizlerle beraber Qırımğa sığmayacaklar. Kendileri istemeyecekler bunu. Ve bu bugün destek eten Rusların varıp onların yuvalarına girecekler. Ama onların işi. Biz oradan birisini qumağa istemek. Hepimiz Qırım Tatarmız, hepimiz vatanımızda yaşamayı isteyik. Ama yalancılar kendilerini bugün çok zor duruma kaldıralar. Pek çok zor duruma kaldıralar, zor duruma kaldıralar. Demek mına Qırımdan tış olıp, bu 2 yıl devamında çoq körüşüvler yapasıñız. Tünevin demek Poloniyada bulundıñız. Anda nasıl körüşüv oldı, ne aqqında anda subetler keçirildi? Şimdi bu dekabr ayı bizim meclis azalarımız için çok böyle sıq çalışmalarla bağlı. Şimdi men hepsini söyleyecek olsam da bir kereden hatırlamam. Çünkü Gayana Yüksel Amerika Qoşma Ştatlarına varıp keldi oradaki bizim toplumumuzla ve böyle milli hareketimizde faal iştirak eden insanlarla çalışmalar alıp bardı. Aynı zamanda bizim Dünya Qırım Tatar Kongresi'nin şubeleri ve birinciden Türkiye'deki olan Ankara'da, İstanbul'da bu 10. dekabrde halqara insan aqları aqlarınen bağlı bile çoq tedbirler alıp bardılar. Rusiyenin büyük konsolosunun qarşına İstanbul'da protesto yaptılar. Ankara'da çeşit türlü akademisi böyle toplantılar alıp bardılar. Mustafa ağamız şimdi doğru hatırlasam bu ayın başından Varşava'da 2. dekabrde Varşava'da çok önemli bir oturum keçirdi. Aynı zamanda son Strasburg'e vardı. Strasburg'da da bu Avropa Parlament'in Sakharov premiyasından bağlı tedbirler keçirildi ve orada da kene de bütün Qırım mevzusu çok böyle orada yeniden bile tiklendi. Men de dekabrın başında Serbiyada 2 gün edim. Orada bütün bu bilesiniz Serbiya milleti ya Sırblar. Olar Rus taraftarları tarihten geliyorlar. Ama oradaki gazetler bütün intervyulerimi söylediğim gibi ki yazdılar ve Qırım ve Qırım Tatarların mevzusu böyle yeni bir gözlerle bile baqqan gibi oradaki toplumğa bir fırsat oldu. Çünkü iki dane Sırbistan'da çok bilgili gazetler bu, bu intervyulerini çıkardılar. Ondan sonra Mustafa ağamızla ve bir heyetle beraber orada Polonya'dan Riza, Riza Asanov, Cemil Karikov buradan bu Mustafa Degermenci'nin babası Bekir Bekir Ağa o da bizlerle biz Brüksel'de 2 gün devamında çok iyi bile toplantılar keçirdik ve Avropa Parlamentinin toplantısında belki de ilk sefer bu Qırım Tatar muzıkası oldu. Bu muzıkası orada konsert yapmaya hiç gitmedik. Muzıka işte bu Qırım oradaki Mustafa ağamızın çıkışından son bir film gösterilgen son Qırımda ne var aslı, nasıl baskınlar yapalar. Orada bu Ervin İbrahimov digerlerin etrafında konuşkan son işte böyle bir müzik parçası Cemil Karikov onu da gösterdi. İşte orada Qırım Tatar böyle bir duygusunu, bir nefesini oraya getirilmesi ve. ondan soñra men tünevin aqşam kene de Varşavadan keldim. Poloniya Dış iş bakanlığı er sene Varşavada bu dekabr ayında işte bu demokrasi içün böyle toplantılar keçire, konferentsler ve er sene bu konferentske dünyadaki bilgili insanları davet etip ve oraya da çoq gençleri toplayıp böyle açıq lektsiyalar orada yapıla ve Er sene de, eki sene devamında bu mevzuların içinde qırımtatar mevzusı var. Geçen senesi Mustafa ağamızı davet etmiş ediler. Bu sene meni davet ettiler ve orada Nobel laureatlarınen beraber men de bir panelde çıqışuvda boldum. Hepimiz işte bu barış, milletlerin aqları, Ve dünyadaki olğan bu savaşları nasıl toqtatılması, nasıl milletler nasıl durumdalar ve elbette hepimizin çıqışuvlarımızda orada qırımtatar milletin durumı da açıqlanmış edi. Bu ziyaretin içinde ayrı körüşüvler oldı. Tünevin Poloniya Dış baqanı Baqanınen ayrı bir körüşüv oldı ve bazı Poloniya ve qırımtatar bağlantıları etrafında subetleştik ve kendilerimize bazı qararlar aldıq, inşallah oları yerine ketirmege fırsatlar olur. Refat ağa, aytasız, bu körüşüvler ola, amma bu Qırım işğalinen çoqusı bağlı, qırımtatar halqınıñ vaziyetinen, amma bu qırımtatar halqınıñ vaziyeti çezilecegine bu tünelde yarıq körünemi, neticesi? Şimdi bunı biz böyle açıqlaya biliriz, em kendimiz içün, em teleseyircilerimiz içün, dünya şimdi çoq qarışıq. Kerçekten de, biz bunı söylemesek de, bütün teleseyircilerimiz bunı seyir eteler. Elbette, quru rus qaynaqlarından dünyadaki olğan bütün olayları añlaycaq olsañ, başıñ aylana bilir. Amma eminim, oradaki vetandaşlarımız, şimdi işğal eten Qırımdaki vetandaşlarımız, kimler belki bu çanaq antennalarını qullanıp, siziñ ve diger kanallarnı da baqmaya çareleri vardır, kimler interneti qullanıp, quru Rusiyeniñ kanallarını degil de, diger devletlerin ve birinciden ATRniñ kanalını da gözleydirler ve şimdi dünyada çoq büyük böyle qorqu olaylar keçe ve birinciden Suriyede oradaki biñlernen bombalanğan insanların durumu o qadar çoq zor ki, dünya şimdi Suriyeye bütün diqqatını çekip da Qırımnı, qırımtatarını, qırımtatar milletini ve Ukrainanı unutmasın deyip bu yapqan adımlarımız çoq önemli. Biz Alla köstermesin, Suriyeye degil de bize yardım etiñiz ya da bilmeyim biz daa çoq böyle, biz böyle bir adımlarda degiliz. Biz deyik ki, bütün bu olğan, bütün bu ağırlıqların qaynağı bir. Bu qaynaq Rusiye. Ve bu qaynaq bütün bu ağırlıqları dünyağa bütün olmasa da, amma yüzden doqsanını dünyağa ketirgen bu soñki senelerde Putin tarafından yapqan cinayetler. Suriyede bütün bu yaşağan milletni bombalağan Rusiye uçaqları, işte Qırımnı işğal eten Rusiye, Ukrainanıñ bu Donetsk, Lugansk taraflarında oradaki er vaqıt bu savaşnı ateşleştirgen taraf, o da Rusiye. O zaman bizim pozisyonlarımız, varğan yerlerimizde deyik ki, ne yapsañız da yapıñız da, Rusiyeni toqtatıñız. Rusiyeni bu agressiv ya bu çoq bile keskin digerlerine qarşı politikasından vazgeçsin de, bizim sıñırlardan gitsin, Qırım da boşansın. Ve orada qırımtatar milletiniñ aqları tiklensin. Bu pozisyonlı olduğumuz, işte buña demokrasi deriz. Aynı zamanda Suriyede de öyle olsun. Oradaki millet kendisi ne yapacağını bilir. Oradaki milletke oraya girgen banditlerni toqtatmaya kerek. Amma oradaki banditlerniñ tarafdarı şimdi orada bu Asad Başar. Asad Başarnı destek eten Putin. İşte diktatorlar bir-birlerini destek eteler. Bunı kesmeye kerek dünyada. Refat ağa, mına soñki yılları Qırımda siyasiy mabüslerniñ sayısı ep arta. Bu Hizb ut-Tahrir işi olsun, 26 fevral işi olsun, şimdi Ali Asanov olsun, Mustafa Degermenci, Ahtem Çiygoz apiste tutulalar. Bu körüşüvden Nikolay Polozovnıñ izaatını diñledik. O aytqanına köre, demek, bu meseleni tek siyasiy usulnen çezmek mümkün. Bilgenimizge köre, şimdi. Ukrainanıñ Yuqarı Şura spikeriniñ muavini İrina Geraşçenko bu cedvellerni tize, Rusiyeden bu esirlerni deñiştirmek içün. Bu cedvelge qırımtatarlarnı da kirsetmek mümkünmi ya da kirsetildimi olar? Şimdi burada çoq böyle çeşit türlü farqlıqlar bar ve oyunlar bar. Farqlıqlar ve oyunlar Rusiye tarafından kösterile, çünki olar deyler ki, bizler bu yasaqlağan insanları deñiştirmege quru kimler bizim tarafımızdan mahkemeni keçtiler. Misal içün, kimler, kimlerniñ mahkemeleri oldı da ve mahkemeye köre ceza aldılar. Ya da bu Donetsk, Lugansk tarafında yasaqlanğan küçler, yasaqlayan küçlerge biz basqın yapıp, olarnı azatlamağa yardımcı olurıq, deyler. Qırımnı Rusiye aslı qonuşmağa qarşı çıqa, çünki Rusiye bizim toprağımız da ve oña tigmeñiz, o mevzunı açıqlamañız deyip, er vaqıt böyle bir keskin pozitsionda dura. Söylemege isteyim ki, bundan Ahtem Çiygoz, Mustafa Degermenci, Ali Asanov ya da oradaki bütün bu 19 dene bizim dindaşlarımızı hapiske bıraqqanlarnı episini Rusiye kendi vatandaşları kibi köre de ve mahkemeleri biz bitirmeyince bize buların isimlerini aslı açıqlamañız deyip böyle bir pozitsionda dura. Amma bu Rusiyeniñ pozitsionı. Biz buña basqın yapmağa devam eteyik ve etecek. Bilesiñiz, bu büyükelçilernen keçirgen muşaverede ya da совещание rusça, muşaverede biz beraberlikte ve birinciden Avropa parlamentosınen Ahtem Çiygoznıñ cedvelini beraberlikte yapayıq dedik. Bu mevzu birinci sefer açıqlanmay. Biz bunı Bu ne demektir Ahtem Çiygoznıñ yarım sene cedveli? evelsi bunı biz açıqladıq edik, amma çeşit türlü bile halqara uquq tarafından çeşit türlü böyle incelikler bar. Çünki cedvelge insanı alması iş degil. Cedveli alıp da bu cedvel çalışması çoq önemli. Ve biz şimdi böyle keliştik, bu Ahtem Çiygoz degen cedvel, o cedvelge kimler Qırımda insan aqlarına qarşılıq yaptılar, kimler diger insanların haqlarını ayaq dibine aldılar, o insanları o cedvele gidirip, bütün bu batı ülkelerge, ülkeler tarafından bu insanları em azı bile yaptırımlar, blokad yapması. Misal içün, şimdi Ahtem Çiygoznıñ mahkemesinde bizde bütün bu tomlar ya da işte bu araştırma tomlar bizim qolumızda. Orada bütün bu polisler, savcılar, İzaatları, mahkemeciler soyadları. hepsi orada varlar. Aynı zamanda bu bizim dindaşlarımızın evlerine sabadan bile qapıları, pencereleri qırıp insanların da adları bar. Amma quru oları degil. Bu bizim bu cedvelimizge Qırımda işgalcilere yardımcı yardımcı kendilerini köstermek içün böyle fazla ya da ziyade inisiativ kösteren insanlar. Misal içün, mana sentyabr ayında bu Qırım Birligi degen oradaki kendi kendisine bile teşkil etken cemiyet Remzi İlyasovnıñ rehberliginde sentâbrniñ 10-11lerinde böyle bir toplantı keçirdiler ve o toplantıda bizim içün bile aqılğa sığmaycaq çeşit türlü bile muracaatlar, beyanatlar qabul ettiler. Misal içün, bu bir muracaatta bütün dünyağa ricada bulunalar, Qırımtatar Milliy Meclis azalarını ve Qırımtatar Milliy Meclis rehberlerini, aynı zamanda Mustafa ağamız da orada köstereler, olarnı qırımtatar milliy milletin temsilcileri olaraq tanımañız da biz temsil eteyik deyip kendilerini köstereler. Aynı zamanda bu Qırımnı blokad etken insanlar insanlar yapqanları genotsid tanılsın deyip bu halqara teşkilâtlara muracaatlar, muracaat yapalar. Bunı öyle baqmaya kerek ve biz öyle bunı körüyoruz. Çünki bu aptallıq bir şeyler, bu o qadar delilik ki, bundan bir türlü bir şeyler qoparmaycaqlar, amma o qadar ruslar tarafından bularnı oynattıqları sebebinden biz bu insanları bu cedvellerge gidirecek. becerecek. Yaqın zamanda becermedik, men bunı, er bir şeyni o qadar becermeyik de. Misal içün, bir arqadaşımız Türkiyege barıp keldi, şimdi isimini o qadar açıqlamayım, amma orada işğalcilerde baqan muavini, kültür baqanlıqta muavin olıp çalışa. Oña da çalışığına da belki biz o qadar bir şeyler şimdi buradan çoq bile ökürmez edik, amma bazı çıqışuvlarında Rusiyeni demokrasi bir ülke deyip ve Rusiye Qırımğa ne qadar yahşılıq ketirgen eken deyip o qadar böyle kendisini işte bile bir yardımcı köstere. Elbette, biz Türkiye ükümetine böyle insanlar raat Türkiyeye vardıqlarını doğru saymayıq deyip bildirdik ve endi daa çoq ziyade bularnı kontrol etecek. Biz bu insanların başına böyle oradaki vatandaşlarımızın başına kelen kibi böyle ağırlıqlarını iç istemek. Amma işğalcilere hızmet etip kendilerini raat-raat o qadar duymasınlar. Raatlıq olmaycaq. Bir sene olmaycaq. Neden olmaycaq? Çünki olar yapqan hızmetinden ruslar quvetlenip varıp diger qırımtatarların evlerine, diger dindaşlarımızın evlerine varıp bütün kendi cinayetlerini yapalar. Ve bu cinayetlerini saqlamaq içün aynı bu Remzi, İsmet, Zaatov, digerlerini kibi köstereler. Mana bu tatarlar biznen beraberlik deyip dünyanı aldatmaya tırışalar. Tünevin Ukraina Tış işler nazirligi binası ögünde sergi açıldı. Anda em nazir, em Mustafa ağa iştirak etti, em diger insanlar iştirak etti. Onı, demek, Amnesty International birleşmesi uquq qorçalayıcı teşkilât azaları teşkil etti. Anda, demek, bu siyasiy mabüslernen bağlı olarnıñ qorantaları nasıl azap çekkeni kösterile ve şimdi bir-eki izaatnı diñlegen soñ subetimizni devam eterik. В этой выставке продемонстрированы некоторые фрагменты жизни и борьбы крымско-татарского народа в оккупированном Крыму. Особое внимание здесь уделяется факту похищения и убийства людей в оккупированном Крыму, которое сейчас практикуется, начиная с марта 2014 года. Это одно из самых мерзких преступлений оккупантов. Они отличаются даже вот от самых мрачных периодов советского периода, где даже при Сталине не практиковались такие вещи. В том, что этим занимаются именно официальные власти Российской Федерации, у нас нет никакого сомнения. Первоначально вот этими преступлениями занимались под руководством Аксенова, Сергея Аксенова по кличке Гоблин, в прошлом криминальный авторитет, ныне так называемый премьер-министр оккупированного Крыма. Пожалуй, косвенным доказательством того, что этим занимается власть, является то, что когда крымских татар допрашивают ФСБ по каким-либо делам, если они держатся достойно, то сотрудники ФСБ бесцеремонно говорят: а ты не боишься исчезнуть? А ты не боишься, что завтра твои дети могут исчезнуть? Даже когда захватили Крым, он жил еще в Украине. Душа его жила в Украине. Он был свободный, он был отважный, он был патриот своей земли. И такое бесшабашное, без страха. Это его комната в квартире, это его братишка, это он, где его ждут. В принципі, те, що ви бачите, це старт, це саме початок. Це початок великого проєкту, який ми робимо разом, які для мене передають почуття Криму, який під окупаційною владою іде реально в нікуди. Люди, які не мають майбутньому, які втрачені в просторі і часі. Від цього проєкту будемо намагатися зробити великий проєкт, щоб показати ці і інші фотографії в різних куточках світу. Demek, böyle sergi açıldı. Amnesty International bunı teşkil etti. Demek, bunı bütün dünyağa da tarqatacaqlar. Er kes körsin dep. Amma dünyağa yetemi ya da bu faktlar azmı? Demek, Qırımda Rusiye bilen qırımtatar halqına, bu tamır halqına yapqan, demek, areketleri ya da daa bir şeyler yapmaq kerekmi Rusiye onı toqtatmaq içün? Şimdi ne qadar ziyade ve çeşit formalarda areketler yapsaq, o qadar kendimizi qurtarmaq içün faydalıdır bu areketler. Amma ne vaqıt bu bütün yapqanlarımız böyle bir beklediğimiz bir neticeye ketirecek, onı şimdi söylemesi gene de zor. Çünki bunı qaytıp-qaytıp söylemeye isteyim ki, bu dünya politikası ve devletlerin bu araları bağlantısı. böyle bir söznen ya da bile bir isteknen aman çezilmey. Çünki bütün bu etrafını bozğan ya da bu halqara bağlantıların arasına böyle zorluqlar ketirgen devletler de kendileri o qadar bir zayıf bir devletler degil. Rusiye bugünden bugün dünyada askeriy taraftan böyle bir çoq potentsiallı bir devlettir. Gerçekten de bütün Batıların ve Amerikanıñ askeriy potentsialı eger böyle bir ölçemeye kibi kereke terezeye qoyulsa, o aslı ölçemesi mümkün degil, çünki Batı ülkelerin potentsialı on yüzlernen ziyadedir. Amma burada nukleer ya da atom raketeleri var, burada da var. İşte şimdi bu yaşamağa isteyen milletlerin rehberleri, kendi milletleriniñ devamını olacağını isteyen devletlerniñ rehberleri şimdi bu sıcaq savaştan uzaqlaşmağa tırışalar. Rusiye de bunı yahşı bile ve Putin çoq Böyle şantaj yapa dünyanı. Amma bunıñ ille soñu olacaq. İşte biz de Qırımtatar Milliy Meclisi olaraq ve bizim çoq arqadaşlarımız ve diasporamız bu Putinniñ soñunı yaqınlaştırmaq içün bizler de kendi isselerimizi becerdigimiz qadar er vaqıt qoşayıq ve qoşacaq. Çünki oturıp böyle beklemesi, baqması iç olmaz. Amma eñ önemlisi, Oradaki boysunmağan milletimiz, men bunı qaytarıp-qaytarıp bir kere de söyleyim, bu, bilmeyim, yigirmi, 30 dene böyle işgalcilerin tarafına çapıp varıp da o taraftan milletimizge bütün bu pislerini atqan vetandaşlarımızdan İç bir türlü böyle keleceği yoq ve olarıñ yapqanlarını biz diqqat eteyik, amma olar yapqanlarınıñ iç bir türlü milletimizin bu esas pozitsiyadan deñiştirmek içün iç bir türlü rolü yoqtırdır. Milletimiz o qadar bu on yıllar, seneleri sürgünlikte olıp da, bu adalet ne olğanını o qadar yahşı bile ki, sen istese orada er kün bu kod televideniyeni sabadan aqşamacek olarnıñ köz ögünde tut, milletimiz bile kim yalancı ve kim bizim toprağımıza adaletsizlik keldi, kim bizim toprağımıza bizden soramayıp silâhnen kelip kendi orada böyle bir bütün istegenlerini yapmağa istey. Milletimiz bunı iç bir vaqıt qabul etmez, etmedi ve etmez. İşte bir şey bar, bunı açıqtan böyle betlerine orada söylemege olmayıq, çünki insanlarımızı amman hapiske bıraqalar. Amma işte milletimiz olarnı qabul etmediğini o qadar kendileri yahşı bileler de, o sebepten işte bu bir-eki dene olarğa keçken bizim vetandaşlarımızı daa çoq ziyade qıçırdıqlarını isteyler. İşte mana bu yeni bir program açtılar, Krımskiy konsensus diyen. Şimdi baqıñız, men, bilesiñiz, böyle qonuştığım vaqıt düşünem er bir sözüm etrafında, amma Krımskiy konsensus deyip de bu kendisini qırımtatar kanalı sayğan kod televizionu bu er aftada bunı yayınğa çıqardığı vaqıt çoq yahşı düşünişleri kerek. Konsensus degeni muabbetlik, hepisi bir fikirdeler. Nasıl bir fikirdeler? Bizimkileri hapiste, olar cinayet yapqan insanlar bu akimiyetiniñ bütün ofislerinde oturalar. Banditler akimiyette, qırımtatarlar hapiste. Din tarafdarları, musulmanları er vaqıt basqınlar, Digerlerini, kendiklerini hepsini kötereler. Bizim tarihimizi ayaq dibine alıp, kendilerin Katerina, Groznıy, digerlerin abidelerini qoyalar. Soñ, buña baqıp da, bu bizim bir-eki dene olmaycaq oradaki kendilerine qırımtatar deyip jurnalistler buña konsensus derlermi? Bunı, bunı millet çoq yahşı añlay. Men acıyım bu oradaki böyle kendilerini alıp barğan jurnalistlerge, çünki vaqtı kelecek, esapnı bermege olmaycaqlar. Hatırlasaq, mına bir ay evelsi bu Birleşken Milletler Teşkilâtında Qırımnen bağlı rezolütsiya qabul etilgen edi. Bu, demek, tek üçünci komitet qabul etken edi, amma on doquzıncı dekabrde, yañlışmasam, endi, demek, Baş Assambleya da qabul etmek kerek. Nasıl qıymet kesesiñiz, qabul etilecekmi, yoqmı, ya da. Bilgenime köre, vaqıt Mustafa ağa aytqan edi, Rusiye ep bir çalışmalar yapa, demek basmaq bu çoq memleketler buna qol tutmasın dep. Siziñ nasıl qıymetleriñiz, qıymet kesesiñiz Şimdi asılda? baqıñız, eger bu kerçekten de işte bu üçünci komitet deyler, Birleşmiş Milletlerin böyle yönelişlerinde ayrı-ayrı komitetler var ve üçünci komitet bu siyasiy, insan aqları, gumanitar meseleleri. Ve on beşinci noyabrde bu rezolütsiya komitet toplantısında baqıldığı vaqıt 73 ülke ya da 73 devlet buña qol tuttılar, 76 danesi rey bermediler, rusça vozdержались, ve 13 danesi qarşı çıqtı. Deycegim, 13 danesi Rusiye tarafdarı olaraq kendisini kösterdi. Ve olarnıñ içinde bar edi Belorusiye, Armeniya, Qazahstan, daa birisi de bar edi, şimdi Özbekistan desem belki yañlışmayımdır, amma Qazahstan bar edi, evet. Şimdi bu on doquzıncı dekabrde aynı bu rezolütsiya endi Genel Assambleyanıñ toplantısında baqılacaq. Bu rezolütsiya insan aqları içün, Qırımda insan aqları ve rezolütsiyanıñ içinde Qırımtatar Milliy Meclisi yasaqlandığı qanunsız ve cinayet şekilinde deyip kösterile, qırımtatarlarıñ aqları ayaq dibine alğanını kösterile, daa digerleri. Amma bu insan aqları olduğı sebebinden Bazı ülkeler belki de çekile bilirler. Eger şimdi kene de bu Qırım Ukraina sıñırlarınıñ içinde deyip bile bir rezolütsiya qoyulsa edi, men eminim kene de 100 devlet buña qol tuta bilir edi. Nasıl 2014 senesi 27 martta çoqluqnen qabul etildi edi. Şimdi insan aqları olduğu içün bazı ülkeler çekineler, çünki olarnıñ kendileriniñ İç politikasında böyle problemaları bar. Amma men kene de eminim, 70-73 ses öyle de saqlanacaq ve Rusiyeni destek etkenleri on üç, on dörtten ziyade iç olmaycaq. Çünki insan Rusiye yapqanını şimdi, Suriye de şimdi daa çoq aktüelleşti de, bu Aleppo, Palermo etrafında çoq bombalanğan bütün bu ağırlıqlar, bu da Rusiyeden çıqqanını dünya çoq yahşı bile. Mına bu eki yıl devamında Qırım işğalde olğanı vaqıt bir çoq bir vatandaşlarımız, demek, Ukrainağa köçmege mecbur oldılar, Kiyevde yaşasın, başqa şeerlerde yaşasın, çetelge köçmege mecbur oldılar. Amma bu insanlar Vatannen bağ tutalarmı? Asıl da yardım meselesi olsun, belki mına Kiyevde keçken afta böyle bir aktsiya keçirilgen edi, hayriye aktsiya, bu siyasiy mabüslerge bu aqqında Qısqadan mümkün olsa, asıl da nasıl aktsiya edi, kimler teşkil etti ve nasıl yardım kösterildi bu siyasiy mabüslerniñ balalarına? Şimdi baqıñız, er afta cuma aqşamı, eger cuma kün, cuma aqşamları bazılarımız yolculıqta olsaq, o zaman bazar ertesi aqşam, er afta biz Qırımtatar Milliy Meclisiniñ ofisinde böyle bir toplantı keçiririk, muşavere şekilinde. Ve o toplantıya bütün buradaki olğan cemiyetlerimizniñ temsilcilerini davet eteyik. Gençleriñki olsun, çeşit türlü diger cemaat cemiyetleri, şimdi yaqın zamanda endi Qırım musulmanlarınıñ Qurultayı da keçirildi ve müfti saylandı, endi müftini de davet eteyik. Ve keçen aftada neler becerdik, kelecek aftalarda neler yapacaq. İşte böyle bir buçuq saat etrafında aqıl tanışayıq, planlaştırayıq ve kimler sorumlu bu er bir meselede. Ve bir-eki afta evelsi burada Qırım ailesi degen bir cemaat cemiyetimiz bu toplantıda böyle bir initsiativanen çıqmış edi. İşte orada Qırımdaki hapiste olğan babaların balalarına yardım yardım yapmaq içün burada Kiyevde böyle bir balalar tarafından azırlanğan tedbir keçirip, bütün bu tedbirdeki gelirleri bu qorantalarğa, bu ailelerge yollamaq. Bilesiñiz, Qırımda 66 dane 18 yaşını toldurmağan balalarımız bu hapiste olğan ya da qaçırılğan ya da öldürilgen insanlarımıznıñ qorantalarında bar. Ve menimce bu tedbir, ebet, Qırımtatar Milliy Meclisi buña çoq qol tuttı ve digerleri de çoq yardımcı oldılar. Ve birinci yapqan tedbirimiz, menimce, çoq yahşı keçti. Ukraina parlament bibliotekasında. Orada böyle sergiler yapıldı, balalar tarafından çeşit türlü böyle Şimdi kösterile. Kösterile, baqıñız, bu Rustem Skibinniñ orada azırlağan bütün bu neleri, işte, böyle ediyeleri kibi. Orada quru qırımtatarlar degil de, kiçkene ukrain balalar da bar edi. İşte, ellerinen yapılğan çeşit türlü aletler. Ve aynı zamanda qırımtatar tatlıları da orada yapılmış var edi, qurabiyler, digerleri. Ve hepisi bu satıldı. Orada gelenler aldılar hepisi. Ve bu tüşken paralar da hepisi işte organizatorlar Qırımğa yollaycaqlar. Çoq para toplandı. Ne desem şimdi yañlışırım, ya 41, ya 42 biñ, 41 alle, 41 biñ grivna etrafında. Amma bu birinci adım. Biz bu kördik da ne qadar buña bu sıcaq keçkenini, şimdi biz bunı bile devamlı yapacaq. Er bir ayda yapmasaq, bir buçuq ayda bir kere bunı yapacaq. Kelecekni Ukraina parlamentisinde yapmaya düşünüyıq, ya orada, ya bu Kiyev şeeriniñ administratsiya binasında. Çoq ukrainler, siyasetçiler buña qoşulmaq istey. Burada quru para meselesi degil. Para meselesi burada önemli, amma ekinci sırada. Birinciden, buradaki bizim kiçkene balalarımız, kendilerimiz, büyükler, oradaki milletnen birlikte olğanımız, beraberlikte ve biz bile bir qısımı vaqtınca Qırımğa girmeye olmağan gibik insanlarımız da ve burada ne yapsaq da, ne yapsaq da, ne düşünsek de, hepisi Kendimizniñ burada keyfimizi baqmaq degil de, kendimizi tez-tez Qırımda oradaki milletke qoşmaq ve oradaki milletnen daa kene de endi böyle birlikte olmaq. İşte bunı düşünip bunı yaptığımız. Evet, Camala da orada kendileriniñ bütün bu yırlarını satuvğa çıqardı ve bu paralar da oradaki balalara gittiler. Men çoq memnun oldım, çoq begendim bunı. Çoq begendim ve işte bu milletimiz bir olğanını köstere. Demek, mına, vaqtımız soñuna kele ve soñki sual, bu soñki vaqıtları Facebook olsun, başqa içtimaiy ağlarda çoq bir tartışmalar ola. Qırımda olğanları, demek, Kiyevge köçkenlerini ya da başqa yerde bulunğanlarını, demek, siz anda qaçtız, demek, yaramay, doğru areket yapmaysız, demek, soñ bundaqları, qırımdaqlarnı tenqit ete. Bu meselede asıl da bir Toqtatmaq kerekmi bu, demek, kim ne yapa, doğru areketmi, doğru areket degilmi, demek, bu meselede neler asılda yapmaq kerek, böyle tartışmalar, halq bölünmesin dep? Şimdi bilesiñiz, soñki senelerde bu sotsial bağlar pek çoq bile ziyadeleşti ve bu sotsial bağların, Facebook olsun, Twitter olsun, Digerleri Vkontakte ya da bilmeyim, bazıları da Odnoklassniki degen rus bu sotsial bağda olalar. Birinciden bu Rusiye kontrol etken bağlardan hepsine çıqmağa kerek. Çünki olar hepsini kontrol yapıp başlarınıza bir belâlar ketirmesinler. Amma bu bağları bazıları insanları bir-birlerinden daa çoq uzaqlaştırmaq içün qullanalar da. Ve bu bağlarda bile anonim olaraq ya da yüzüñi saqlayıp da, kerçek isimñi saqlayıp da bile olmaycaq bir uydurma isimnen orada bazı insanlar bir-birlerini bile tartışmağa tartıştıqlarını isteyler de ve öyle tırışalar. Amma bazıları kendi adlarından, kendileriniñ isimlerinden çoq keskince, menimce, bir-birlerine böyle atak yapalar. Men bunı söylemege ister edim ki, çoq diqqat olayıq buña, çünki her vaqıt insanlar bir-birinen böyle razı olmadıqlarını böyle ayrıca yaza bilirler, privat olaraq, episine bildirmeyip. Misal içün, men bir kişinen razı değilim. Men, men öyle de çoq sıq yapam. Bazıda deyim ki, neden böyle yaptıñ, neden bunı söylediñ, kendimniñ pozitsiyamı añlatam, amma ondan soñ iç bir bir-birimizni añlamasaq, o başqa mesele. Amma bunı napmaya kerek ki, bazı insanlarımız kendilerini çoq düşük alıp baralar da ve bir-birlerini ayaq dibine işgalciler alğanına yardımcı kibi kendilerini köstereler. Soñki aftada, misal içün, bir arqadaşımız kendisiniñ doğum kününe bir aqşam keçirdi ve o aqşamğa yaqın dostlarını davet etti ve bu aqşamnı kendi qorantasınıñ hatırasında qaldırmaq içün bir bilgili bir operatorımızı çağırmış. İşte, bir video yaparsıñ, parasını da vermiş, işte, sımarladı. Ola bile. Bunı episi tatarlarımız, episi qırımtatarları bunı episini bile. Toyğa, öyle tedbirlerimizge episini çağırayıq, para, para sımarlayıp. foto ve video jurnalistlerini çağırayıq. Ne olsa da bu barde olğan aqşamnı yaqında bir parçasını böyle YouTubeqa bıraqtılar ve böyle bir pis isimnen işte Meclise qarşı bunı qullanmağa tırıştılar. Burada men baqtım bir-eki diskussiya kete. Ne söylemege isteyim? Baqıñız, yañlışmağan insanlarımız yoq. Alladan başqa er bir insan yañlışa bilir. Amma birisiniñ yañlışqanını ya da birisi belki sen bekledigiñni yapmadığından o insanı bu sotsial bağlarda böyle çaynayıp-çaynayıp da kendisini yoq etecek olsañ ya da onıñ isiminen bağlayıp digerlerini qaralacaq olsañ, bu qırımtatar adetlerinde iç bir vaqıt yoq edi, bu musulmanca da degil. Ve o sebepten, misal içün, orada bu söylegen videomızı baqıp, çoq insanlar buña o qadar çoq bile qarşılıq kösterdiler ki, ve bunı yerleştirgen insanlarğa dediler, siz bunı böyle doğru yapmadıñız, siz bunı daa çoq milletimizge qarşılıq olaraq yaptıñız, deyip. İşte, qısqasını söylesem, sotsial bağlarda insanlarımız bir-birleriniñ pozitsiyalarını añlatmaya tırıştıqları vaqıt digerlerine olmağan pisleri bıraqmasınlar. Bu doğru degil. Sen isteysiñmi orada Qırımda yaşayıp bu Putinge, rus işğalcilerine hızmet etmege? Söyle, Men olarğa işğal etecem, işğal, men olarğa hızmet etecem, men Rusiyeni sevem, men Rusiye prezidenti Putin bütün dünyağa barış ketirdiğini bilem, Rusiye Suriyede savaş yapmay, cenk yapmay, Rusiye Qırımda bir qırımtatarnı öldürmedi, Rusiye qırımtatar musulmanlarını pek çoq seve, söyle söyleyceğiñni, millet baqar saña der ki, bu insan andan keldi bu bizim toprağımıza. Amma şimdi sen kendiñi Rusiyeye hızmet ettiğiñ içün bile aqlamaq içün ta digeri ne qadar yaman olğanını köstermeye istediğiñ vaqıt, bunı millet kene de çoq yahşı añlay. O sebepten men insanlarımıza er vaqıt deyim, bir-birleriñizden dava etmek yerinde siz bir-birleriñize yardımcı oluñız, amma onı da becermeseñiz, kendiñiz diger insanlara yardımcı oluñız. İster edim ki, yarın ana bu kod televizionıñ jurnalistleri Oradaki hapiste olğan vetandaşlarımıznıñ evlerine barsınlar. Oradaki bu balalarınıñ durumlarını köstersinler. Oraların apaylarınen, ana-babalarınen laf etsinler. Ervin İbraimovnıñ evine barsınlar. Ahtem Çiygoznıñ evine barsınlar. Ali Asanov, Mustafa Degermenci ya da Nuri Primov ya da Siruknıñ evine barsınlar. Orada balalar doğuldı, ana, babaları onda oldı vaqıt. Bunı, bunı, e, bunı iç yapmazlar. Ya varsınlar bu, e, yaqında şimdi bu bazarlarda gene de oblava oldı. Orada ukrain pasportlarınen insanları toqtattılar. Neçün onı yapmaylar? Çünki qorqalar. Ya qorqtıqlarıñız vaqıt, o vaqıt ne, neçün öylese digerlerini, e, böyle ayaq dibine almaq içün bu rus işğalcilerine yardımcı olursıñız? Yapmañız bunı. Mına, demek, böyle noqtada yayınımıznı yekünleymiz. Seyircilerimizge hatırlatam, bugünki studiyamızda, demek, musafir, Meclis reisi Refat ağa Çubarov edi. Çoq sağ oluñ kelgeniñiz içün. Seyircilerimizge hatırlatam, endi, demek, bu vaqıtta, kelecek afta, cumaertesi künü körüşerik. Sağlıqnen qalıñız.